o Yapri Academy ni jara founder rok, borokno belai belai hambai yapharo ano uro kobokmani bagwi. Tei hambai yapharo o school ni principal no. Tei hambai yapharo chini Bidyut Pherang bono, tei joto guardian rok, tei media rok, yani bwsa bwtwi cherai khwnai rok, borokno phung kaham bo hamjak. Chwng tini annual sports chwng thwnglainai. Thwngmung kaisa chini jibono kaisa kotor nango. Thwngmungni bisingtwibo sinijagwi mano. Lepora khaimani loge loge no thwngna bo nango. Chini nijini sorir fit bo tongna nango. Sorir fit tongkhai se, mind fit tongkhai se, lekha pora bo kaham wngo. Abono tabukni ja cherai khwnai rokno norok thwngdi, tei lekha pora bo agogwi thangdi. Karon je cherai khela dula o thwngya hwnkhe tei onno desao thango. Aboni bagwino je cherai rok khela dula o nesa tongnai, bo tei kubuni jagao bini nesa thangya. Abono guruttopurno tongo khela. Khela dula belai guruttopurno. Abono norok joto cherai rok, norok thwngmung, jekunu thwngmung thwngdi norok, thwngkha khai mind fresh wngo, thwngnani nango. Aboni bagwino bwtwi hai tini hai program khaimani no belai belai no ang hambai yapharo. Tei Yaklik school ni jara founder rok, tini ni sai ang ani cherai first ani bwsajwk Meenakshi Debbarma, bono KG 2 ang phai ulo borti khai phio, KG o. Ophuru muti hai building kotor kotor kwrwi nok samanno borok ta mansa borok khailai o school no borok songsa o aphuru. Tini o school kaisa naithothok jagao position o tongo. O somoyo tini sai 20 bosor swkang rokni kok, prothom jokhon arombo khai phuru borok tini o Yaklik school muti hai tongmaya. Tini borok ghor porisomni phole, borok unity ni phole tini o jaga sokphaikha, borokno paiphlai hambai. Karon sikha dikha se chini jotoni kotor. Je dophani sikha dikha kwrwi, o dopha kono dino agogwi maya. Je dophani sikha dikha unnoti tongo, o dophano agogwi mano. Abono tini je dino o school songsaka borok wansugwi maya na tini muti jaga, muti hai position sogwi mano hwnwi. Tini borok muti hai position o sokphaikha, borokno paiphlai hambai. Tei bwskango sorkarni government hostel o chwng sahajyo khaibo agi. Tabukbo khaibo tongo. NGO ni hostel o sudu stipend rio. Tei onno sahajyo khaiya. Chwng angni nogo miyano ang meeting khaikha ani director joto officer o twi je hostel o porinai, government hostel o porinai mo ba ani cheraino. Tei NGO hostel porinai borok ani cheraino. Sorkarni hostel o je sahajyo khaimano hwnkhe, NGO ni hostel o tangwi sahajyo khaimaya wng nai. Tamo position tong bo, tamo tong norok naidi hwnwi ang ani hostel director rokno ang sakha. Director logi logi no sakha, "Sir, government je sahajyo khaimano." Government hostel o sahajyo khaimano. Government hostel o chini bedsheet, moja, dress, tei je chamani, nwngmani, tongmung jotono free. Je NGO school kaham run khai tongo. Director sao je NGO school je kaham run khai tongo, borokno chwng government hostel ni rima haino chwng bongno rinai. Jara NGO hostel chalok tongnai, je NGO school chalok tongnai, norok phaiwi ang bai malai phaidi. DPR joma riwi norokno government ni je sahajyo rwma hai norokno ang sahajyo khainai. Tei agi government ni stipend chini sorkar phaimani swkang tiffin khainani puisa se wngya. Cherairokni stipend. Chini sorkar phaimani pore tabuk 85 taka tabuk stipend. O 85 taka no ang pari bwrwi 105 taka khainani uansuk tongo. Stipend. Karon mui kwthwng a mangsoni dam onek kwbang. Kaisa cherai chanani bagwi 80 85 taka bai kunu wngya. Aboni bagwino uansugwi ang tabuk 120 taka khainani uansugwi tongo. Khainai. Tei kuno somoi phano mwswk din 70 75 bosor wngkha sorkar tongmani. Agi bo sorkar tongo, tabuk bo sorkar tongo. Patalaino prothom first chini cherairokno norok nukha media ni bisingtwi khaiwi 15 jona cherairokno bibhinno school ni selection khaiwi 26 January o chwng chini o cherai khwnaino, chini bukung bara cherai khwnaino Delhi hai jaga o twlangwi phunugwi sara Delhi no guri rwwi chini Arjun Munda Tribal Welfare Minister bai borokno achuk rwwi sara Delhi phunugwi bongno tubui phaikha. Tamni bagwi twlangkha bongno? Borokno phunuknani bagwi, borokno bwkha bacharina bagwi, agami dino borokno phunukha khe borokno bwkha bachanai, porasona tei borok kha uannai, aboni bagwino borokno twlangwi Delhi hai jaga o phunuk phaikha. Kuno dino phano muti hai khaiya ko Tribal Welfare Department ni under o khaiya kha. Agami dino chini cherairokni bagwi borok nukha bibhinno hostel o thangwi ang horni 12ta, 11ta, 10ta nangya bina schedule o saya o hostel o thangwi visit khaio. Twi ni subida da tong, cherai khwnai fan ni subida da tong, khitai nok kaham da tong, chamung bahai khe chai, bahai khe tong nai rw. Chini bagwi je khainai. Aboni bagwino bwskango chini cherai norok kaham khe porasona khaidi, porasona khaiwi borokni moton borok wngdi. Chini Tripura rajyo ya, Bharat borsho chalokno moton norok borok wngdi, o Catholic school no bwskango teibo bumung khaiwi norok sara Bharat borsho bumung khaidi mo Catholic school. Tini ani cherai oro pori thangkha KG 2 o. Tini bo Agri BSc complete khaiwi bo tini complete khaikha. Catholic hai school o porasona khai thangma bagwi no mutwi hai mano. Tini sara porasona khainai rok. Tini norok IPS officer, IAS officer, TCS, kotor kotor engineer wngnai norok, kotor kotor officer wngnai. Agami dino norok o desh ni bobishyot, chini Tiprasani bobishyot, Tiprasani athukri norok. Chini uansukno norokni thani, norok se chini bobishyot, bwskango chini Tiprasarokni mwkhang chwng rwnai norok. Agami dino o Catholic school no teibo kuchugo tlang thanai norok. Aboni bagwino ang Iswar thani prarthana khlai. O school teibo bwskango bumung agokthung, oroni cherairok teibo kaham khe pass khaithung, oroni cherairok teibo kaham khe porasona khaithung, Iswar borokno chubathung. Tei guardian rokno ang onurodh khlaio, norok ja mansa school ni jara principal tongnai, committee tongnai, teacher tongnai, borok borok phai malaiwi borokno ani bwsa bahai porikha, bahai porasona khai norok phai malai. Aboni bagwino ang tei bisi kok saliya, bo bwskango bo Catholic school teibo chini Tiprasarokni bagwi, chini cherairokni bagwi teibo khangchiknai. Ang Iswar ni thani prarthana khlaio, teibo bwskango agokthung, teibo chwngsacha wngthung, jara committee tongnairok, borokno teibo Iswar teibo kaham uansukmung, borokni uansukmung teibo kaham khaithung, chini dophani bagwi teibo uansukmung kaham kaham tei phaithung hwnwi. ang borok mwthagwi jotono khulumkha, jotono hambai.